Hai, Assalamualaikum. Bersiaran lagi di YouTube. Dah lama tak buat video cakap face to face macam ni kan, dengan siap dengan apa orang kata face tune-nya, dengan ribbon tiara atas kepala kan. Okay. Tapi hari ni Nyonya nak cakap pasal, bukan pasal crafting. Ni pasal benda lain. I know sekarang ni semua orang desperate sebab COVID, and then tak dapat kerja, income shorten, okay, hilang kerja, dan masing-masing macam kata apa, berenang macam nak grasp the oxygen untuk terus hidup. So you all reach out to Nyonya dan other strangers dekat online, tanya how to, you know. So yang Nyonya selalu dapat dekat inbox ialah sis, boleh tak tolong ajar macam mana nak meniaga dekat Shopee dengan Lazada. Itu saya selalu dapat lah, Nyonya selalu dapat. I'm so sorry I cannot reply you one on one sebab you know, Nyonya busy. Okay, Nyonya ada 3 kedai, 2 dekat Malaysia, Lazada dengan Shopee, dan dekat sini Nyonya ada Etsy. Okay, Nyonya handle 3 online shop, itu pun tengah larang juga. Dalam tahu macam nak menguruskan kedai itu kan, sebabnya masa tak ada. Okay, so sekarang ni actually Nyonya meniaga dekat shopping Lazada dah over 2 years. Okay, over 2 years, pengalaman 2 tahun tu bukan start tu terus indah dan best. Kena scam dengan buyer, orang return barang, refund, kena penalty, salah hantar, pelbagai, you name it, rugi hilang barang by the courier company, macam-macam. So selama 2 tahun tu pengalaman selama 2 tahun tu dikompilkan menjadi satu ilmu untuk Nyonya teruskan meniaga dan improve. And for you to inbox me tanya, sis, boleh tak tolong ajar macam mana cara nak meniaga di Shopee dan Lazada, is quite unfair. Sebab benda ni ilmu ni saya experience ni, saya lalui selama 2 tahun, dan it's impossible to orang kata summarize dan masukkan dalam chatting, dan chatting dengan you one on one, ajar macam mana nak meniaga kat Shopee dan Lazada. While benda tu, video tu ada dekat YouTube. You type saja cara-cara untuk membuka kedai di Shopee, ada beratus apa ni video tu. Video tu boleh you tengok dalam duration 5 to 10 minutes. Siap ada visual, ada gambar, cara-cara nak klik mana kan. Don't worry, ada dalam bahasa Melayu. Nyonya tunjukkan dekat dalam video ni. Ada cara-caranya, cara-cara nak buka. So kalau you just inbox me tanya, sis, tolong ajar, I'm so sorry, I wish that I can teach you all sebab dapat pahala kan, but the thing is that I got no time. Masa tu sangat-sangat limited to me. Mana nak handle my kedai, I also have family, I also have anak kan, so ada kerja. So for you to come to me and ask macam mana how to nak meniaga dekat Shopee dengan Lazada, then I didn't reply. So I hope you faham lah, sebab I tak ada masa. So memang dapat banyak inbox macam tu tanya, like kan, sebab benda tu dekat YouTube banyak. Cara-cara how to kan. So ada masa yang terluang daripada you spend chatting dengan seseorang, tanya how to kan, nak niaga, chatting berjam-jam, you spend
5 to 10 minutes sehari, buka YouTube tengok cara-cara dekat situ, actually lebih berbaloi daripada dengan you chatting dengan seseorang yang konon pandai meniaga dekat online, for you to get the knowledge macam mana nak buka kedai dekat Shopee dengan Lazada. Maybe you tak ada masa, I know, sebab I pun for a fact, I am a mother, I am a online seller, I am a housewife, I'm everything lah, semua buat lah kan. Yes, saya faham korang tak ada masa, you all tak ada masa pun nak mengadap YouTube kan, tapi chatting dekat sama juga, actually buang masa juga you chatting dengan seseorang, tanya how to, you spend time juga. So susah sebab bila you chatting, you tak dengar tona suara apa semua, you tahu tak, bila chatting ni kan you guna dua tangan, sedangkan dua tangan ni boleh buat benda lain dalam masa 5-10 minit tu, boleh buat banyak benda lain lagi dalam masa 5-10 minit tu. Jadi I bagi suggestion, kalau you tak ada masa nak buka YouTube nak tengok, it's okay. Apa yang I selalu buat, I buka YouTube, apa yang I nak dengar, I tak payah tengok, I dengar dulu. So I pasang volume yang paling kuat, lepas tu I sambil memasak I dengar, lepas tu kadang-kadang I tengok kalau dia ada tunjuk something lah kan, ataupun sambil buat kerja apa-apa, sambil ni pasang kita dengar. Sebab actually pelajaran ni pendengaran tu penting, lepas tu mata, sebab I tahu tak semua orang rajin membaca. Membaca tu just guna mata je kalau mengantuk kan. So why not you gunakan audio, pasang YouTube the loudest volume, sambil sapu rumah, mop lantai, basuh pinggan, memasak, you pasang YouTube cara-cara tu the loudest volume paling tinggi, you pasang letak dekat dapur, dengar sambil-sambil. Jadi you boleh buat dua benda, you belajar at the same time for free, at the same time you boleh siapkan kerja-kerja yang mana ada dekat rumah tu. Okay, ataupun sambil drive, kalau you balik pada kerja ke, on the way ke kerja ke, daripada you dengar radio lawak tahap apa tu yang tak ada bagi apa-apa information pun, hanya berdekah-dekah ketawa, ataupun dengar lagu-lagu yang you dah tahu lagu tu, you dah dengar pun, setiap hari you dengar lagu tu, you dengar ulang-ulang. Better you pasang YouTube, ilmu yang you nak tahu, bagaimana how to, cara-cara untuk setrika baju, cara-cara untuk basuh berak anak, cara-cara untuk memasak kari ayam, cara-cara untuk membuka kedai di Shopee. You pasang video tu the loudest volume, put in your car, dengar sambil drive. Itu I suggest you buat. Sebab macam tu juga saya buat. I also do the same thing. I bukannya superwoman, study je, sebab I ada banyak benda nak buat. So bila kita makin berumur, masa makin suntuk, hal makin banyak kan. Jadi it's unfair for you to go to someone yang tahu banyak, tanya one on one, unless kalau macam orang tu buat kelas, you sekali cakap tu 50 orang dengar, itu lain kan. Tapi ni one on one, you kena consider masuk orang tu untuk berchatting dengan you. Kalau tanya benda penting satu-satu sikit-sikit, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau tanya boleh ajar tak macam mana, that's very tak sensitif lah, tak ada common sense dekat situ, tak ada pertimbangan dekat situ. Sebab ilmu ni selalunya orang tak dapat macam tu saja. Memang akan ambil masa berbulan, bertahun untuk tahu sesuatu benda tu. Bukan kerana ilmu, tapi memang tak ada masa untuk chat one on one, ajar macam mana nak buat. So Nyonya tak marah, cuma nak bagi tahu, nak put a common sense in you. Bila you nak bertanya, nak minta orang ajar, you kena tengok benda tu kalau susah kan, kalau you pun susah nak faham, what make you think orang tu senang nak faham, boleh faham dalam masa sejam? Tak, orang tu pun bila dia nak dapat ilmu tu, nak faham, ambil masa bertahun untuk dia experience all things. So memang no way you akan
dapat belajar melalui chatting dalam masa sejam dua. Tak akan. I boleh potong jari. Tak saya tanya Dr. Zizang yang ada 15 PhD tu. Dia pun charge beribu-ribu untuk ajar you meniaga yang scam tu. So Nyonya harap korang jangan ingat Nyonya kedekut ilmu, sombong, tidak. Nyonya pun ambil masa untuk record video ni pun around 15 to 20 minutes. Kan lepas tu plus edit, stitch nak masuk dalam YouTube pun it takes around 1 hour of my time. Kan. Hari ni hari Sabtu, nasib baik suami tak kerja. So dia jaga anak lah. Kalau tak I takkan dapat straight 15 minit tanpa anak masuk ikut pintu. Mami, ajak main, ajak bersembang semua kan. Ni sebab hari Sabtu, sebab ada suami jaga anak, so tak ada sesiapa pun yang masuk melalui pintu tu. Betapa tak ada masanya. Okay. Maybe you see Nyonya ada dekat Facebook all the time. Komputer depan mata, online 24 hours, sambil buat kerja, tengok, type, balas komen and then continue kerja. Nyonya tak pernah buat satu benda dalam satu masa. My life along this time, selama ni, dalam satu masa, I buat paling sikit 2 kerja. Okay. Kecuali buat video ni, I take about 1 hour just fokus buat ni je lah, sebab I tak boleh buat 2 kerja sebab editing the video, stitching, not really editing lah, just stitching, nak upload apa semua tu kan, takes around 1 hour juga. It's sometimes stressful jugalah kan, sebab kita nak convey message kan. So itulah dia. You pergi YouTube, you pasang, kalau tak ada masa nak duduk tengok, you pasang volume kuat, dengar, sebab banyak. Mungkin dalam bahasa Inggeris tak, you type search tu dalam bahasa Melayu, cara-cara untuk membuka kedai di Shopee, beratus video ada cara-cara nak buka. Bukan cara-cara saja nak jual barang apa, itu ini, barang apa you boleh jual, hot seller, dropship, buka kedai tanpa modal, semua ada dekat YouTube. Tapi keingat, jangan sekali-kali bayar ataupun kontak orang tu macam-macam mana. Jangan. You just tengok video, faham, dan jangan expect bila tengok video tu terus tahu besok boleh buka. Tidak. Make a habit, sehari 2-3 video dengar, fahamkan. Esok 1-2 video dengar, fahamkan. Okay. Lepas tu you ada apps dekat Shopee, dekat phone kan. So you main-main dulu. Main-main, you pergi dekat seller section, main-main dulu. Kan, you tak kena denda pun main-main apps tu pun free kan. So itu saja. Kalau you nak dengar I chatting membebel dekat you dekat chat session, that is not a good is a correct way untuk belajar membuka bisnes. Tidak. So itulah dia, I bagi tips macam mana selama ni, even sampai sekarang hari ini, walaupun Nyonya ada 3 kedai, buat crafting, buat video, live video, itu ini kan, still sambil buat kerja, buat cake topper, buat banner, whatsoever, I still pasang YouTube, dengar topik-topik yang I nak belajar pasal ekonomi lepas Great Reset, vaksin COVID, pasal current political in USA or in Malaysia, whatsoever kan. I pasang YouTube, then I buat kerja, I dengar apa, sebab I don't have time to sit down in front of TV tengok berita. I tak ada masa untuk tu. So sambil buat kerja, sambil gain knowledge through YouTube. Actually YouTube ni bagus, sebab tu dia bayar orang yang membuat video di YouTube, sebab it's very informative. Tapi kalau you all pergi YouTube, pasang Omar dan Hana, pasang muzik TV3, video lagu Siti Nurhaliza, whatsoever, itu you tak dapat apa-apa lah. You hanya dapat hiburan tapi kosong. Omar dan Hana tu boleh lah untuk budakkan, tapi it's better for you to teach your kids
directly daripada dengan disuruh tengok Omar Dahana tu kan. So itulah dia, maksudnya manfaatkan teknologi yang ada untuk pengetahuan. Tak semestinya you kena masuk kelas, kena ada PhD degree untuk belajar bisnes, tak perlu. You dengar saja apa-apa topik, you pilih saja dalam bahasa Melayu, you type dekat search section tu, you boleh dapat. You boleh dapat dekat situ, dekat YouTube. So akhir kata minta maaf untuk mereka-mereka yang inbox Nyonya dekat Instagram, dekat Facebook tanya how to meniaga dekat Shopee dengan Lazada, how to minta maaf Nyonya tak dapat reply, ajar you satu persatu sebab masa itu sangat emas. Okay, masa itu sangat emas, and saya tak ada masa. So I know sebab sekarang you all boleh keluarkan Alastari, iSinar. It's a good start actually. You take the portion of the duit tu, take a portion and invest into buka kedai dekat Shopee lah. Tapi jangan bila you nak jual barang tu, I boleh bagi tips, you jangan jual barang apa yang boleh bagi you duit banyak. Tidak, you jual barang yang benda yang you suka. Bila benda yang you suka, you ada banyak knowledge pasal tu, ada banyak info pasal tu, you berminat bila orang tanya, customer ni akan banyak bertanya, chatting dengan you, so you takkan rasa nak tak rasa nak give up untuk layan customer sebab you menjual benda yang you suka. Itu saja tips yang I boleh bagi. Jangan sebab sebab you sekarang lipstick Mama Sap Nilofa sangat laku, so aku nak jual tu. Berapa puluh ribu agent dia ada. It's very competitive kan. Jangan, you jual benda yang you suka lah. Tapi kalau memang you suka makeup, lipstick, whatsoever, okay, go ahead. Sebab you banyak pengetahuan dalam tu, sebab you hari-hari bergelumang dengan benda tu. So it's time for me to jual and boleh bagi information dekat orang. Macam tu. So macam nyonya suka decoration party, bukan decoration rumah, decoration party item, party decoration I suka. So I jual barang-barang macam tu, even dekat Malaysia, even dekat sini. So senang bila nak explain dekat customer, design, colour, corak, jenis kertas, stiker, whatsoever, apa semua kan senang sebab I know a lot about the product. Kita ada knowledge pasal produk tu. Jangan sebab sekarang semua orang jual tudung Nilofa kan dapat banyak duit, so you jual. Jangan, sebab semua orang ada pemikiran tu. So the competition is very stiff, so portion you untuk dapat sale tu sikit. So you jual benda yang you suka lah, senang cerita. So bila you jual benda yang you suka, you ada banyak idea untuk marketkan dia, untuk bagi benda tu nampak lain benda sama saja. Macam tu. So itu saja tips yang I boleh bagi kalau you nak memilih apa benda aku nak jual dekat Shopee ataupun Lazada. Dan lepas tu antara Shopee dan Lazada, I prefer Shopee. Dia punya platform lagi senang untuk orang yang tak ada pengetahuan dalam sistem, sebab Lazada is quite complicated lah. Dia punya sistem interface dia. Okay, Shopee is better. You better start dengan Shopee dulu lah kalau you tak pernah meniaga di online. Okay, so you just imagine, bukan nak bangga actually I'm being humble now. Nyonya ada degree in bachelor in accounting. Lepas tu ada pengalaman bekerja sebagai sales, sebagai accountant, sebagai marketing, sebagai HR, sebagai admin selama more than 15 years. Still it takes some time for me to learn macam mana nak meniaga dekat Shopee dan Lazada. Still it takes some time for me to learn. Sometime tu bukan sehari dua 5-6 bulan, 2 tahun. Nak cakap betul-betul. So what make you think that bila you chat dengan I, you akan dapat knowledge tu, dah pandai boleh turun buka kedai? Takkan. I'm not qualified to teach you that. So apa yang paling ni, you slowly gain the knowledge, set aside duit iSinar, iLestari yang you dapat tu untuk modal, dan the rest you belajar sikit-sikit. Jangan tanya orang sebab takut orang, sebab setiap orang pengalaman dia tak sama. So hang on. Terpaksa tergendala sebab anak masuk nak ketuk pintu. Cakap dah, ada bapak dia ada tu.
masih lagi nak masuk kan. So nak dengan mami dia. Jadi itulah dia. So you belajar ikut your own pace lah, ikut you on time, your pay, you punya your pace, belajar timba ilmu ikut masa you, kan, ikut masa you, dan jangan kacau masa orang, sebab orang I don't know lah, kalau mungkin sebab you all muda lagi, tapi bila you dah masuk 40, Masya Allah, masa sangat suntuk, sangat suntuk masa. Kadang-kadang rasa macam nak marah bila dapat sesuatu benda tu yang membuang masa. Buangnya masa aku ni, sebab terlalu suntuk masa tu, masa sangat emas. Jadi bila you dah masuk cecah 40 kan, you akan rasa rugi bila kenang balik masa yang you buang-buang masa you muda. Sebab actually kan, kalau you manfaatkan masa daripada muda buat benda yang berfaedah kan, you dah jadi millionaire sekarang. Itu saya cakap terus terang, sebab itu masa itu emas. Sebab bila you convertkan masa itu yang emas tu kepada benda yang berfaedah, you convertkan factory into your life, memang you boleh jadi millionaire when you reach age 40, 50 whatsoever. Tapi sebab most of us banyak buang masa muda, sebab tu kita apa-apa ke dana, tak berapa nak kaya, kan, sebabnya kita banyak buang masa muda. So itu saja setakat ni yang I boleh cakap. So minta maaf pada siapa yang Nyonya tak dapat reply, tak dapat coach. Amboi, I'm not qualified to coach you how to buka kedai lah, macam mana nak jalankan bisnes tu, tidak lah. Kan, itu saja lepas cakap common sense. You pergi YouTube, belajar dekat sana. So buat masa sekarang ni, hentikanlah tengok TikTok, orang berjaga-jaga menari, ketawa, gosip-gosip dekat Facebook, komen-komen, bergaduh-gaduh dengan orang pasal artis cium ketiak ke, whatsoever, kahwin ke, artis bunting ke, whatsoever. Hentikan dulu, fokus on apa yang you nak belajar, you enrich your life lah. Time-time COVID duduk rumah banyak masa kan, you should timba ilmu lah. Sound macam nerdnya. Well, kalau you nak buat sesuatu, you kena belajar, kan, you kena belajar lah. So timbalah ilmu tu, okay. So okey lah, harap video ni banyak panjang membebel, tapi bagi manfaat bagi korang, tak buang masa korang dengar Nyonya membebel pasal ni. So hopefully korang berjaya dalam bisnes korang dekat Shopee or Lazada. Yelah, selamat maju jaya. Okay, bye.